Jara nahi sulani lamba aro hala ragebatte so, taratte ei video bo. Bishes gurinei milegunotte. Ajkal milegune tara sulani dol guribette, lamba aro hala ragebatte nana ekkan tel use goron. Te bishes gurinei taratte ei video hub hamot lagibo. Te ecche mui tomare emon ekkan jinis degem, je jinissen tumi sohoje toma adamot peba, free guri peba, se tumi bebohar gurinei toma sulani lamba aro hala dol guri pariba. Te ejo sale deri no gurinei mui tomare video bo arambo guri dongor. Tumi so ei gulogun, tumi hoito siniba. Ei gulogun do ami sigon thakke hub hara hodong. Sulot libi didi gottong ai de, somajje somajje. Te nangan mui thik guri pellongoi, dele hoito tumi je siniba. Ei gulogun adamot bele sede gurine pai. Agedi ekkunu hintu pai na no pai, hobor no pang. Jehetu ajkal onek gaj gajara, balokkani gaj gajara lugi jeyegoi. Ami jotton no guri, ba seni ami hamot no lagai mone gurinei, senire ami okkore bil lugei dei. Hintu asole prottek je gaj gajara agon, seni je amatte upokari. Te tumi degor ei video bot, ei milebo, te sigun dole gurinei, iye, mane, pedar. Te pedde nebede, te ekkunu hi guribo, sigun te dole jak jakke guri, iye, poriskar gurinei guri, te ekkena hola guribo. Hola guri guri te ekkunu tumi degor, te hi guribo ekkunu ekkan grinderot dolibo. Grinder adamot ekkunu sob somoi bekkunor no thai. Grinder bekkunor no thai. Te tumi hi guriba, hi guri pariba? Dingi do dugi pariba. Ba dingi no thale malen tumi ogoi, adogoi je agon, je dundumi de dugon, sendokken oyo do tumi dugi pariba. Hintu bije bije no odo, se iyegan mane poriskar odo, sugun odo, sendokke jagat tumi dugi pariba. Te dugine dugi tumi hi guriba, sen ekkore niguj gurine guri ekkan jagat thoba. Te ekkunu hi guriba, tel, je hono tel tumi loi pariba, ba sojjo tel ok, ba narigul tel ok, pure tel, je hono ekkan tel lonei loi, te tumi sen sijeba. Te se lengera guri, lengera tumi je duppo, se dukke gurigan 2-3 samej, ta tumi jettoman tel loyo se telanor onusare gurinei 2-3 samej mijei diba siyot. Te telan uduroi song tumi sijeba. Te sije suju ekkunu tumi hi guriba, jurile malen, te tumi sen sagi loinei loi ekko bodolot bore thoba. Ekko bodolot bore thoi thoi te tumi siyen jekke mone hoi sekkene gadi gudui ba sulani poriskar guri guri suge sugui sekke tumi telan dole gurinei maji pariba. Iye tumi degor, te je jedok guri maji der sedok gurinei. Ta ei telan nahi enok gurinei use golle malen nahi sulani lamba oi, sokto thai, juri no pore, te aro madayo thanda thai. Joga sei pariba. Bekkune gom thakko, suge thakko.